Hake. Hake. Jus age. Yabo huk, yabo huk. Abo uppercut. Uppercut. Yabo hake. No nai ko phati o, ang kalai waisa leng tong khe pra pra khe. Ang khela khaina rok phai leng tong. Ani buma hai. Wa chila thungsa jakta. Mama, tei bwswk dukhu mansinai ma. Obra no? Bahai khe sima sol laiya hala? 96 ni ko, 96 ni international thanglai. Hello bayarok, jotono no lamsogo ani vlog o. Thanai vlog o to norok nugui mankha na, chwng Da Songkor haya khe ba khichiri chayani nok naituk lai thangmani. Phiya ba aphuru chwng bo bai malai liya, tamni hinkhe bo aphuru nogo kwrwi haini bagwi. Hinkhe finally tini chwng bo bai teibo haino hai malainani thangna nai tongo. Miya o chwng bo bai kok salaika, bo tini phai malai phaidi hinwi sao hinkhe ba belaino khatungjak, bo bai malaina bagwi. Hinkhe tei khoroksa khoroksa ani thanai vlog o comment khlaio, nwng a tal sokya kobor hai siya borok bai tamni bagwi thangwi malaina muchung, haya khe ba nwng bono tani viral khaina muchung hai hinwi nai ano comment khaio. Hinkhe ang borokno sana muchungo je chini Da Songkor je struggle khaimani, big achievement khaimani, je bo manmani, chwng abo naina thangkhe, 0.001% phano si chwng kuno phano si achievement khaimaya kho, bo je khaimanmani hai. Hinkhe abono chwng boni thani kwbangma swrwngtai tongo, tei thangwi bo malaithai kwlaio ani mote hinkhe. Haini bagwino ang bo bai malaina muchungmani, hinkhe abono norok buji mankha na je ano amo haikhe comment khainai rok. Ang belaino bo bai malaina muchungo, boni je a bo struggle khai phaima rokno ang face to face malai ang khanana muchungo. Haini bagwino ang malainai hinwi wansukmani, hinkhe a dino to bo kwrwini bagwi ma malai liya. Hinkhe tini khe chwng bono rengkha ba chwng thanglai sinai tabuk. Hinkhe phunukgano direct Dukmali hatio sogwi khe aroni simi boni nogo thangmani chwng direct phunugwi thangnai, hinkhe norokbo nai tongdi. Tomungno boni fan wngwi tongkhe. O tei baksa baksa ano comment khaijak, bai boni family members rokno phunukdi, boni nogo thangwi phunukdi, ang nini video naising tongo hinwi rokbo kwbangma khaijak, hinkhe norokni bagwibo norok je naising tongmani finally tini chwng bo bai malaina thang tongo, hinkhe ani video no chajagwi tongkhe puilani simi paithak jora nai tongdi. Chwng tabuk Dukmali hatio sokpaikha, oroni simi thangwi tonglaio, norokno phunuknai nai tongdi. Thik o rai kwchak, rai kosomni simi thangwi tonglaio. Hinkhe bayarok finally chini Da Songkor, haya khe ba chini khichiri chayani nok bwskang iko gate oro sokpaikha. Hinkhe tak hablai sinai, bo bai to tabuk chwng ongkhornani swkangno kok salaijak, bo khangrai romwi tongo hinwi sao. O helmet nadi. Hinkhe iko gate. Dara. Phailaikha. Phung kaham. Bahai tong sagra di. Kaham. Kaham sagra ang kaham tong sagra. Tong paikha. Mankha ble. Andra bondra yang thani. Mahani. Muchung ro hakhonong mang twi phio. Mar khe tongo na yang khangrai. Bang mane yak yuk ang balting telang jag ya, botol se telang mani hingke. O botol o thaisa. O thaisa botol thaisa twi phija. Oh. Abo bai se ang abo rawi ya bising bokhor rawi. Ai di jata yang twi khe. Abo bai, abo bai de ro? Oro data. O ma. Khe mankhamu. Ang kwbangma. Ang khe maya no suda khangrai simi. Khangrai, abo twi kwbang. Chini bwkhaktwi chikonsa hamjakma mari nwng nono yapharna muchungo nwng abono kha kaham bai yachakdi. Tei kaisa tongo. Tei kaisa saimaya nwng chajakno chajakya hai phano chini ja yak chuktwi. Bo nai naidi. Cha chajakno. Thanai ani vlog o je nini nok naitugwi phaimani. A vlog o bui kwbangma no comment khaikha. Dara ni nok jaga Muichengor, jaga o Mono, jaga Dumasora, jaga SK Para, amo hai hinwi nai bui khaio. Hwnkhe bui jotono confusion o tongo, nwng ano kisa clear khaidi, nini nok boro exact nini omthai thai kwlaimani, nini achaimani thai boro sai khwnadi. Ani achaima o jaga no ang 1986 o ang oro nok tang phaikha ta. O current office gana o. Aphuru khe to building tongya kho, som nok tong tei iko ani dara nok, hwnkhe bo ani dara bai ang dara no naharwi ang dara no nok tangwi kalang thangkha ta. Nok tangwi kalang thangkhe dara tongkha, ang phaiya, ang to phataro bang hwnkhe ang teisa phaiwi ang obo nok tang phaikha. Ani achaimani khe Michongor tei kisa Michongor. O yang tei kisa Hacham ongkhor thangwi. Pochis Thakur gana. Pochis Thakur, Noksodar, Rupchandra Para, Kishan Chandra Para. Chaita chini, mane chini para ni bumung chaita tongo. Khe chini khe Rupchandra Para. Rupchandra Para, Michongor Motha. Michongor Motha hwnkhe bebak sini baio. Hwnkhe ang 1986 o ang oro nok tang phaikha. Ang rajmistri, aboni se swkang rajmistri khai tongmani. Hwnkhe rajmistri khaite, khaite, khaite hwnkhe 1986 o ang o Kulimbra o Kristan rokni baptist wngna hwnwi phaikha ta. Mane Phola Kwthar phaikha po. Khe ang aphuru ang Kulimbra o ani moini nogo tongo ta. Khe ang satokjago moisong bai. Ani moisong ano sak nangya mai chari maya gorib, gorib bla, gorib bwsa ba. Hwnkhe omo hai khe ang tongte tongte hwnkhe o Kristan rokni lecture khnana hwnwi ang thangkha ta Kulimbra girja o thangwi aswk tongkha. Buphuru mai chakha khe, mai chakhe borok lai belai mai chakha khe mai khibi rw he diba. Yak mai khibijakno ang khosai chana bagwi ang mai naising tongo ta. Borok buphuru chalai hinwi. Hwnkhe abo khe ang tongte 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 khe ang ani bokhok aswk kotorma. Hwnkhe aphuru khe ang tangkha, mai chana hinwi borok chaya kho, girja paya kho. O bokhok pai tongo chwrai chikonsa, bono rihin tubdi, hwnkhe ano rihin twlangkha. Hwnkhe bui ano rihin paikha khe ang romwi twlangkha. Nini boyas bwswk wngkha? Aphuru bwswk boyas bui saimaya. Hwnkhe nwng 12 bosor da kakha, 12 bosor kaya khe Kristan ma habya hinwi sao. Hwnkhe aboni niyom ta bongni agini Kristan. Hwnkhe 12 bosor kaya ba kada kakha abo lang sengya, ani nana sengina. Hwnkhe ang aro Kulimbra ni simi ani para phaio kha. Swngnani bagwi ta? Swngnani bagwi. Khe nana ani boyas bwswk wngkha na. Khe bobo saimaya bwrwichwk borok. 10-11 bosor kakha no ta hinwi sao. Hwnkhe ang 10-11 bosor kakha hinwi samani no ang thangwi bai sairikha ta. 12 bosor kakha. 12 bosor kakha hinwi sairikha hwnkha khe ang baptist nakha. Aphuru khe ang aro satokjak moisong aro tongte tongte aroni Kristan rok Jompui Hill o phaidi hinwi sao. Kristan rok tangkha ang Jompui Hill siniya. Jompui kainwi tongo hinwi saimaya. Hwnkhe ani moisong bai satokjakno satokjakno kami jama ma adara ya khe bohora phurjana naio. Komolapati natok satokjakma hai satokjakha. Hwnkhe ani moisong aswk khe satokha. Borok bo satoknani satokya mane kwchwk kwrwi. Chana se kwrwi, obab ni bagwi. Chini borok rok a jora jotono obab. Obab ta. Hwnkhe amo hai, hwnkhe amoni bagwi hwnkhe abo ang tangkha. Tai tongliya. Borok yang se phaidi hinwi sao ba. Ang aphuru no ang ri kanwi ang himnani suru wngkha ta. 1986 o Kristan hamani pore khe. Hwnkhe himang, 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 himang Toling mwtai o Assam Rifle camp tongo. O Mangkanta. Ayang, yang Mangkanta bwkha. Belbari. Belbari, Belbari ni Assam Rifle camp kwrwi diba. Aphuru army, Assam Rifle tongo ta. Hwnkhe Assam Rifle camp tong hwnkhe ta ang bai khe nuk sini biyang thana nai hinwi pura se romjaknai sinai. Ang bol thumna suru khaikha ta. Mane gan rwchabwi bol thumwi parwnani mane ta khe jeswk phano parwnai no o. Aro ni local hinwi. Area no bol thumna sok phainai. Ama khe ang nokhorwi thangmani parwng thangkhe a bolo khitarwi ang taisa himpi rwkha. Chisima malaikha, chisima malainai swkango khe bus gari khumsa cholio agi, ek number bus cholio. Agartala. Agartala to khum. Agartala thango. Motor stand to wngkha. Motor stand thango ta Jompui motor stand thango. bus kaisa ek number cholio. Ka o bus kaisa phaima se kanai da hinwi swngo, "Ai, puisa se kwrwi bai khe kanai ba." Ka jokhon o Chisima par wngkhano watwi wanani nobar sip sip wng tongkha. Hale satung le tong tongo, omo haino satung tong tongo. Watwi wanani kunu babu mana kwrwi, hai kunu nobar phai tongo, waisa Wathotok ta. Waisa somo, waisa tongo, waisa somo, waisa tongo. Hwnkhe mai khuimani, oro phungni simi 4ta ni simi himani, hwnkhe aro Chisima se sumung par wngwi 18 kat sogwi nangkhe thwng tongma da. Taisa aswk himkha hwnkhe ba khuisinai ble. 18 kat bo ang simiya. Hwnkhe 18 kat hinwi ang simiya, hai phano o Chisima par wngkha phano ang Isorno sankha ta. Nok nukha khano watwi watwi, watwi watwi hinwi ang ma khe ani sanmani khe tong ta. Ka 18 kato kasujak ka. Khe wasol phalmani o wansa thaisa thuisa kok man ta. Koi jai bo wngkha dadur bari hinwi sana ya. Koi jai bo wngkha dur. Koi jai bo wngkha dur. Ki dur dur. Pagolni. Wansa kok maya. Wansa kok maya. Kisa kisa bole bujio. Wasol phal pore kisa kisa ma sao. Ema khe ang dur dur hwma kai chwrai chikon sanai petu tum hwnwi ano yakai rohoka. Khe taisa 18 kat pon khe taisa town malaikha. Taisa kasawi khe Jompui malainani. Yang Takajala thangma lama, yang Jompui tola thangma lama. Khe bwrwiphang kaisa. O block tongmani a chomni soikha ta. A chomni bwrwiphang chomni o sokya khe bwrwi masa mailam tongo. O bai mai talom de. Khe mwtai da hinwi swngo, hi mwtai ya. Ang nogo hapkhe watwi wanai. Khe mai khuimani tongmani ya. Sida nok mukhano saltam watwi do. Saltam wakha khe ta kutuli hinwi kla. Chwrai bwsa ba chapon chadi hinwi dagi jaga hinwi. O khuimani bagwi ang Isorno sankha ta. Abo kheno nwng nogo hapkhe da watwi wano, nwng mwtai da, khe bo mai, nini mai rw de, omo sabung tung tongkha. Nini mai rw de, mai kwma rwi mangla watwi wakhang khe hinwi sama se. Roso roya nogo se habri nai gera na. Nok doglong gana thangkha na mo kiri khatle. Wada wano wano waya hane heke aste aste cha. Kutugu pheke ta ai no satung twi watwi o. Makhra kai ama hai ama hai ka ama hai ka kano. Ganesh bwsa sa khe khani chiri khoklai khe aro mwtai bwsa wngwi khulumjak. Bahai khe nini khuk bo ani bwsa, ani bwsa, ani bohok tormani se toro. Hani tek simi thaitam chai mano. Tobo o pungya. Raiko suma, raiko sai wngkha ata. Kosok ma khe kosok. O ok khwi tongmani bagwi amo hai wngkha. Kosok chao, kosok ma khe kosok chao. Ei omo hai khe ang songwi ya khe 7 din mwtai bwsa hwnwi khulumjak tongkha. Thalik kumon, thepung kumon, taisai kumon, mani agarbati soklai khulumlai mwtai rwi kha. Gamo sakta kaisa khe 7 din ha bwkhang tola tuna khe sele diba. Ang ma aro mwtai. Saopung se khulum tongo. Tai boso bai warnai. Tai boro boro da ang boro mwtai mwtai sai sai tai boro ano mwtai hinwi se khulumwi ya se dol dol. A jora bo, a jora o, a jora o bwswk dukhu kosto wng tongkha na, tabuk side nai khe se muni kothok hai. Ang mwtai ya, ang hai Christian se hai se hinwi sama se. Nwng musu mwtai, ge mondir tanglainani hinwi borok chesta khai phuru khe ang gan ma rwjap kha. O gan ma rwjap kha ta. Ani ama bo kwrwi, ani baba bo kwrwi, ani bai masa tongjama bo, kolbi bwthai chawi thwilangkha. Mane ani bai tong khe, tini ang ma bo ma pori khamu, kaisa le santi khamu tei kisa ma. Ani bai, boi bai satokjak kha khe langti khlai, sikla o bujak kha khe, lasijak kha khe, kolbi bwthai chai thwi thangkha. Ang to nukya, boi khnajak sikla kotorma ta taklai bosor pai khe khali twi khlainani. Amo hai hinta. Karon sai khna ma simsi. Ka ani ama bo 5 din thwi tongmani se ang duk chai torko. Ang to khna, ang to simiya chwrai bwsa ba. Ka a kwthwino chai se ang tormani. Kwthwino 5 din duk chai se tormani. Ka ani thani bo kaisa le kaisa ani ama bo Isor bo ano kaisa le kaisa potol sokti ri kalang khna le. Ama hai sokti khlaima bagwino tini omo hai wngwi tini ang o chwng jaga sokpai kha. Ang tobo ang tini ang kotor hinwi gosiya, buini thani ang thani phunukya. Tei omo hai khe ang choli tongkha. Taphuru khe ang tangkha, tei masa forester ni, forest chakri khainai phaikha. Ang nogo hindi, nono pori toninai. Abo khe bo aro bo chakri khaio, forester chakri. O, aro Jompui o. Jompui o. Ka abo khe ang nono gari kasa twlangnai, ang nogo twlangnai, nini para biyang ba khe Laitosora. Khe Laitosora twlang thangkha. Mwtai hinwi, mwtai hinjak ya hinwi. O, Bisramganj, Laitosora. Laitosora, Bisramganj, ayang choli khe. Aphuru mwsa sampari rok tongo. A jora to tongnai no, bolong bo tong khong. 1986 o tongo. Loko tang khaikha, ang musuk khaidi, hai khaidi hingkhe ang o kisa misa no ek dui rok phung gori man bla. Ang class Oro Kolima Toklam oro o pori kisa ni 1 jora, 2 jora pori thangjak, hai mano 1 2 rok khe man ta soi soi rok kisa mano. Emo hai khe tang swrwng tongmani, hai khe tongmo kha ang tang hai khe, hai khe oro ni aro thanga khe thangwi mwsai twi se kete kete khe kwlaimani o goreng ni twi kwlaimani se mano twi bwkhwrwi. Ayang twi bwkhwrwi bolong ble twi abo hai khe abo se ano warja kwrwi se musuk sai tongmani ta no gana no hachalo twlang khe to musuk warnai hinwi sai mano to. Borok masa tongmani sao. Ka gana tong de oro tongwi sari tong de. Ka dega masa gai masa khe ang aswk bwswk ta ka ang khe warliya dega no se warwi twlang kha se. Ka ang aphuru ka ani phita kwrwi belai. Hinwi uansuk kha ang aro tai tongliya. Thepho thwi tong hinwi bolong bolong nongkhor kharwi phaikha. Kharwi phaikha khe o Jompui hilo phano taisa thangphi, o Jompui phano thangphi sini hwnse. Yang Bisramganj o pa phaikha, bo jaga pa phaikha, phaikha. Main road o bolong bolong pai phaikha khe ba. Gai Jompui, Jompui, yang motor stand, motor stand hwnse. Jompui. Jompui, Jompui mo khna. Obo, ma khe kasai Agartala phai sokpai phaikha. Khe tabuk building kuchuk kuchuk nukha ba, tala no bumbi sokpai kana, hai sokpai kana hinwi ani bwkhao amtwi chong kha. Chongwi nakha. Ai, amtwi thangwi aro ni. Hwnkhe phaima se o handyman bo mokol kekla. Ang tai di bebak motor stand se sokpai kha ba, bebak nokol thangya ble. Ani simi lam, lam hwno khe ano hinya na, bo yang na sijak se ba. Ang bo ano hinya na hin tongkha, olo sopere na hani se lam lam hinwi khe motor stand sokpai khe ba ma nokol sinai ble. Khe nokol rijak kha khe ang bo thangsina. Khe riska driver masa Debbarma malai mase, dara ano jwrai nang gari kase rwdi. 1 number kaithani hinwi sao. Gari amo puisa kwrwi. Khe nwng tong sokar de hinwi sao pha phaliya. Ka Tulsipoti ni sida thangkha sin jwrai na lama nung na hinwi. Mokanto lama ta ayang tola, botolo ayang, botolo thangma lama. Ayang hin thangkha police nugwi khe oma, yang police tongro. Aswk ayang Ramnagar sokoi khe ta. Sin jwrai na lama hin thangma se, kaisa phirogwi Tulsipoti school gana o bridge tongo kaisa. Aro mistri dogan kaisa tongo. Khe mistri dogan thangmani hinwi swngo ano. O ata moida paina thangkha tin bai. Wansa de na chini? Wansa. Mistri dogan thangmani thathrak. Mistri dogan thangmani thathrak. Ki thangbo hinwi thangnai sanai ta. Hingke tongna da hingke mistri dogan thangmani hinwi sangmani thangbo hinwi sana rwngya ta. Khe tei mistri dogan thangmani thathrak. Ki thathrak, pagolni, balani, suku suku bini yak romani ta yak kaliya. Khe dino khoksa khlai 30 din aro ma tong. Jwrai na lama biyang sa khe sida. Khe nono aro borok nok de mane extra ri khana, aro no hotel ma thung. Aro no bunda kisi chuma heno. Aro no chao, aro no thuwa ma ta. Ayama khe dino khoksa khlai. Haikhe tongwi phaiwi se 30 din. A jora to khoksa phano teisa rangni mullo tongna. 30 taka mankha ta. Ka 30 taka mankha ano jwrai na lama sairok de ang nogo thangana. Gari boksa rok ta. Gari boksa kang kang teisa biyang ja sogoni ang tei gari kasa na. Yang jwrai na lama biyang him sa jano. Ka sida him him jong. Ka ri khebi twi phaimani, ri khemna sene suka ang Khoipur gana khe sisir pokro khiyo ri ro khitar khe khe. Sene kata ya kata hima hima phaimani khe ba. Ka ha khe khibi kwlangna kai Mongpuro sokpai khe ang khe Mongpuro thangna khe ang wasur phalman jaga sini tongla. Jwraina phalo waisa ang khe Mongpuro twlang waisa khe ang Dosram twi thangman lama si tongo. Gai tale Mongpuro sokpai khe chini para sokpai khe. Sini kata. Yaphar se bwkha san khe Chompon ayang Dosram tei khe hapwi Kulimali tei khe nogo hapwi manse ani mama song waisa mo yori bo. Boro rang khoi phaisa hinwi thapwi warjagwi bolok bai bolongo khai tonjak. Ka 30 taka sagwi nao, tei ang bo waisa bo yori bo bujago khe. Hakhe hakhe bujakma bujakma khe tong boro tongnai ba. Hai bono nok kwrwi ba, haino hai ma phaikha. Je jaga satokjakma phano a jaga ma phai ble. Omo hai khe hai khe ma phai khe ani mami bo chwrai naiya hinwi bini bwsa chwrai bwrwi no adam no da naiya hinwi phuchungo togwi rikha oro. Hwnkhe a phuchungo togwi rwma ba phala phatiliya asai rok wngkha ta kuchuk wngkha sai kaisa. Ya, oni din ta thang si kokhoni buta. Kan thang le khokholia. Nga tai phungsa. Tabo a nin mami song khe to tong khna. Ga aina, aina nai mani yang sing sung sung nang thang jak le ta. Ga phungsa no biyang thang hinwi tukha ta taisa yang soman soman khai tang nana hinwi. Nung no. Togwi nana hinwi. A phungsa bai taisa mukul jani tog na phiyok ta. Mwchang bai nana. Taisa sing togmo ba. Bwswk rok bwswk ba. Soman na ka nai aina nai mani. Yang kisa haje yang kuchuk ta. joto milikha hinwi hai khe se ang nongkhorlang. Hinkhe dara nwng Agartala ni Jirania lama phunukdi hinwi rohorya de phunuk de himwi phaimani koi din rok nangkha na? Nangya, abo 4.5, 2 ghonta phano nangya. Aswk phano nangya no, aswk speed himwi. Aswk khe. Hakhe himwi phai, hakhe ang hakhe phai teisa. Kwtal oro satok jago kha. Kwtal khai thango. Kaisa thango kha. Ajang jaga hinwi, Agartala hinwi thangmale. Misti dogan no? Aro tongwi phini hinwi thangmale. Se siniliya. A dogan se siniliya. Nwng koi din pore thang ba, nogo phai koi din tong? Mas kaisa rok kainwi rok kakha nangkha. Tai se thangpio kha. Thangpio nangkha se siniliya. Jaga koroi thangkha ta. Post office gana o. Aphuru gari bai de thang na himwi thang? Himwi thango. Post office gana o thango ta. Ka post office gana thang kai. Cha nwng tongnai da, cha banai mani tongnai da, hwnkhe tong tongo. Hwnkhe tongo, hwnkhe cha dogano, cha dogano tongwi jago kha tongni dogano. Oh, aro siniliya. Aro siniliya. Oro khe ma, twi nahanai, twi nai di, hwnwi dogan malik ri rwmani. Ani malik nogo se, koi nugwi, koilo se twi naharo. Hwnkhe ani malik nok nukhe, Ramu, nwng bo tamo bo tong hasa, oro dogano. Oh, misti dogan ni malik o se twi mano. Mwtai rok twi phano malai rwkha ta. Aro sarigo phaiphinai, aro tongya hinwi sai tongwna. Tini tong phaima ba tong khai phaigerana hwnkhe, o do do khna phai. Hwnkhe ang sarigo thangnai hwnma se police masa phung achijiri phai. Chini Tiprasa police ta. Ang khoi bwkhak son khulak bwkhakni. Ei Bihari, chai bana hinwi sawano. Char phaidi hinwi saba ka. Hei ang Bihari ya. Ang Debbarma se wngkha. Nwng oro Tiprasa da, Debbarma da? Nwng bai khe kiriya, lama kutung kutung o bai khe tongsa. Nwng thwina kiriya da? Kan sok bwtharnani ang kam tongmani ba, chikon sa rokno. Hwnwi ang sao. Nwng ang nogo thangnai da, ka thangnai. Thangnai ba, nang porwi tongnai. Hai khe, hai tongnai. Thang ba, ang misti dogan tong yakarwi. Bo no se boro? Bai son khulak khwai bo thang. Khwai o thangkha ta. Abo bwsajwk bai se, bwsajwkno mwrwgwi thudi hwnwi. Bwsajwk bai se mwthunani. A bwsajwkno swkal chana nai hwnwi, swkal bang hwnwi ta bongni yango. Ta aboni bagwi hai khe twlang thangjago kha. Are, pole pore riya, bolmong tang rwo. Bwsajwk khe chwrai da, chwrai bagwi da. Bolmong tang rwo, hai tang rwo. Hwnkhe aphuru khe tang kha, mas kaisa ka tei tei wngkha bol tanmang tanmang hai khe ma ma poriya, kunu wngya porina hinwi twlang thangma se ma ma poriya. Hwnkhe wansa rok bai sajak kana, bwsa chwla kwrwi, ani nogo twi phaidi. Abo tang phaikhe abo borok letter swiwi swi hoka, abo bini buma bupha tongo, abo bini bokhorok tang khlaijak se, khunju gana, ruwa bai tang khlaijak se, abo sikok se. Saboni, saboni? Ani. Oh, oh. Hwnkhe letter swi hoka, hwnkhe kati pori phurkhe, ang wansa kok bai pori phuru buji tong ble, bo buji tong phurkhe ano wansa ta khlaijak, buma bupha gwnang se, abo baji se. Hwnwi amtwi hinwi bono dori rohorwi rw. Saichung thangna mano hinwi swngdi. Ka thangna mano nini kaka naro ka thangmano. Jolima ba thangmano si jaya ko sawi to thangna man ko mano. Ka ya jolima ba ke. Mane o wansa abo hai hinwi swi ri rohorkha ta o. Ani mali o dara ang twlangnai police ta. Si rohorkha bono dori hoda sikok si. Ayang le wansa rok nogo tongna bagwi se. Anokni tuphai phaijaknai wansarokno, wansarok bai kaham hwnjakna bagwi ta. Phalwi rwsinai ta ano. Yama hai ta ka. Abo khe tang hai ta, belai bu twlangwi thangkha ang. Sili bung phungnai bor tang khlaijak tong. Or simi belkha kuru, thentwrwi kha kuru, belkha kuru, or tama simi, dak simi tongo oro. Kani jora, tai kini kwrwi. Ka tang khlaijak kwrwi. Ang tang khlaijak kwrwi, hwnkhe kang tang hai sikok wngna ba. Tei ama hai khe ang phai ya, phai khe tang hai thang. Phaikha hwnkha, ang khe, "Nwng sikok hwnlasa, hindi malik naro twlangkha. O bwsa bwrwi simi chini chini tongo." Ang thangna ta. Gang naro sikok se hin paikha, hamya se hin paikha. Jesa buk kwma khe sikok se hinsina, ang tai tongya. Ang thakna kha bo chwrai rok, "Dada, rokho rokho, dara dara," hinwi ano ta chwrai nai hinwi rok. Ang dara dara hinwi di hinwi sokha. Khe thakna. Phaikhe ta, phaio pa. Nogo biyang thang no ba. Para para ma phaibo no bla. Ga ama hai khe phaikhe, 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 ga tamo phaikhe. Hai tai satna tong phaibo ka. Mama ha, mami bo mami hamya. Mami hamya bo mami, mama hamya. Ama khe taisa ma phaibo ka. Kabo keno ADC chengnani thangkha ta. Kera ADC chengkha kai, bar teka khlai, jugali kam ma khaio ba. Phungni 6ta ni simi, 6:30 jora, jugali ma khaio. Aphuru rok torjak na? Chikon sa bohok kotorma ta. Diesel nungya kho? Nungya kho da. Kahani thok tong kho, kwbangma kolokma tong kho. Kai omo hai khe tongkle, tongkle, rajmistri khaite, khaite, kai. Oro forest yak kosono tangsuna bwna rok naikha, bwthana rok naikha, rang riya hinwi. Cement bosta thaisa, bohogo tisamani, tisamani thela kupulung khlai. O Kurimala quarter tangma jaga o thepari ma talango. Ano sahota nang, songkar nang omo tei cement bosta sodi. Hwnkhe cement bosta soitan simi tisaya kam khaima jaga talang rwkai ma se. Nono tini kam khai riya. Nwng tini rest khai di hwnwi. Kene phung simi tang hai cement soroba. Abo kam khai riya hwnkhe. Kene ang ano, o, amtwi hamya, amtwi de kam khalai pai khe ang kam khai riya. Khe khai riya, khe khai riya, thela somani abo phung puisa de. Abo bo riya. Chwrai hinwi haino sak nangya ta. Abo hai riya khe. Durmus na kha ta. Durmus na iwa sino amtwi wal saka rwbaikha. Je miya takmani. Tei case rwjak kha. Case rwjak kha, hai rwjak kha. Ang jatra jatra o quarter tangmano ang tanglango. Ka 6 mas, 6 mas moton jugali khaikha. Hwnkhe ni plaster kisa rwna rwkha. Kam swrwngna kwrwngba. Rotin rwngkha ta. Ka kam rwngkha. Ka plaster rwna rwngkha. Idok thepana rwngkha. Hai khaina rwngkha, building khaina rwngkha. Ga abo je building khaida khaida hwnkhe ang town o thangkha ta. Town o thangkha khe, contractor chini, oroni mistri no bo aro kam mankha ta. Chini aro nang kitchen room kaisa swlam phai di. Hwnkhe ang khe, ang khe rang khe maya. A mistri mangnai sa ta. Ang ani khe maising chai tong ta. Mono den na. Hwnkhe bini aro thangwi bini nogo tongwi kha. O lepchi bagano. Holy Cross School gana bini nok. Ayang Agartala, ayang chini thama lama. Bini mama Debbarma tongkha khe, ani malik naro, o chini ba sakha naro, kitchen room swlama phaikhe, nono nang kam khaimani rang da rw khe riya. Khe puisa da rwjak khe riya. Masing masa o, khe nang nogo tongnai da hinwi swngo bo. O malik ta, chini ba sakha. Khe ang bo ani tongnai. Khe bini aro phai tong phai electric o security light thepaya da. Nogo. Tei abo ang bebak ang thepa ta Agartala ni. Ang logi ma tong ta mistri logi. Hwnkhe ang kwrwi khe manwi khokna auto borok. O mistri rok khogwi tamo. Mistri rok ang tong kha khe o malik ni bwsa tongo. Hinwi khokrai khe ta. Tangkha ang kunu kam le khaya, naina simi da, bo nai aro logi. Mwrwkna ta borok no. Borok no mwrwkna simi. I rok tu phaikhe nok tangna khe hokno i mwrwkma tongo khokna simi. Kama hai rok khai di no ano nogo sitok ya, ani malik. Kobor hinwi sitok ya, rang rok khiklai tongmani. Gama ma khe khe ano tukuwi phaidi, sapan kaisa bwsa kwtal pai, gamsa kwtal pai, tini thangwi tugui phaidi. Hinwi rohor kha, ang nogo habrwi kha ta. Bosor kaitham pore se nogo habrwi. Wah, ta phatar mang si tono. Barenda o ma da ta, barenda o. Aswk kwchangma rogo phano? Barenda o khe muthu ta ano. Ema khe tongkhe, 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 khe ano salsa kok sakha ta. Na nogo haikhe tongo de baba, nwng bai khe wngnai, bai khe chuknai, nwng kaisa filter dogano habdi. Tei filter dogano habwi khe ta. Filter dogano hapkha khe ang filter swnamkha ta tini filter. Gochama gochama mai kutung chaimaya. Bahai khe swnamo bo khe? Tini filter o bo, bo. Yabo swnamkha. Cement ni filter. 3 bosor swnamkha bo. Tak se pe omo plate, tak se plate thepao, agi mojak se thepao, agi ma gojao. Agi ni o carbon tongo, bisingo carbon thepai da. Abo thepao wngkha, omo tabuk tepsa rok tong phano, bini oxygen bon khaikha khe, obo bo te twi kwlaiya. Tabuk omo hai da. Ebo hai khe kam sengkha ta. Ebo hai. Ayang bwlam tong. Bwlam tong, bini oxygen do. Iko bo oxygen. Ebo tabuk nai di. De kalam ta bulai nai bo tabuk thak thanai. Oh, yang yang mothor mani bai thagwi paio na. Bini oxygen maya ta iko. Wngkha twi mangna thangsa. Iko thangya. Obo oxygen, obo bini oxygen ni obo. Obo muthu bwkhai. Iko bwlam tongo. Obo oxygen. Ang amtwi rong khel se khaijak, obo tong phano se. Obo ni bagwi obo wapra kwrwi da. Abo bai khe kaisa ho, yok yok rwdi ta. Yok yok rwdi ta. Oxygen maya khe yang twi kom kwlainai. Rungso katano dara no. Amo hai khe, ang hai khe khai, filter rok khai, hai khe filter khai kha. Tei filter khaimani pore khe ang hai khe circus phunugwi kha. Circus rok aro para o, para o, town kotor rok chwrai rok phunuk kha khe chwrai rok ni buma bupha phaisa paikha. Nini nogo phai chwrai. Omo hai khe amo khe phunugo nosto khainai khe. Chwrai rok no. O tam khlai. Emo hai. Ka bo hai khe khaite khaite khe ang ano tini khini twi bwtwi o horsa khai toni. Sabo khawi toni kha? O malik, filter malik. Joli jagwi ta na? Bwtharnai, bwtharnai hinwi. Khe thupuro go randa rok sugo. Khe tongmaliya, khe ama hai khe, ang hai hai khe, aroni, aro hwnkhe nwng swrwngna muchung hwnkhe, mato thangwi swrwngdi. Mane malik teisa sapio? Nwng swrwngna muchung khe, o RCG mato thangwi swrwngdi, lama ta phunukdi. O twi ni khe sabo khengwi naikha? Borokno ta aphunga khe khengwi nahara. Sapan dol tham dol bai phultu kotor mwnam kai. Nwng tamo phwrwngma bagwi nwng joliwi ama hai khai? O, ang chwrai rokno katha khlai khe phunuk bwla. Karate rok khe nwng aphuru haino swrwng ta, wrestling na hwnwi swrwngma se. Wrestling liya. Chwrai rok boxing hamjak. Mane a jorao nwng wrestling no hwnkhe bo jaga nukha. Wrestling photo o, picture rogo nukha khe ang. O, aphuru to bazar rogo haino phal bwla na photo rok. Amo hai khe wrestling na hwnwi ang swrwngma se, wrestling liya, boxing chwng thansu. Amo hai kahani tongo ta. Ang phaio ka. Khaio, kaisa khe khaita, khaita, khaita. Kam to kwbangma do. Abo se nwng jeswk pore bo khaidi tai paiya. Abo hai shortcut tel se. Dan it bata o kam khaikya. Asol kani, asol history khe oro se. SSI it bata. Hiralal Saha College of New. College of New gana o. NIT College of. NIT thamna, NIT thamna no khe College of New ni. Yang kisa pare thangkhe oro SSI it bata tongo, joto se kwcham it bata. Aro Jibon Sarkar ni nogo tongwi ang kam khaimani ta. Puila? Aroni simi se ayang Agartala sogwi na? Hake thangwi, ama khe thangwi filter kam khaiwi, hai khaiwi omo 6 mas hwnkhe to it bata pai thangkha, watwi ba khe tei it bata choliya. Choliya. Thangsini na, kam se kwrwi bor thangna ba, gari helmet tongnai de ani singjao hwnkhe tongo. 1069 gari number, ha gari sonai ta, ei gari sonai. Ei 1069 gari number o tong khe, o ashram songni gana o malik Hiralal Saha ni nok khe Lal Bahadur Club, saidima? Lal Bahadur Club gana o Hiralal Saha khe chini Tiprasa rok tongo aro. Tabuk tongo. Ka aro bini nok. Ga yang khe ba ashram songni wngkha ka driver ni nok. Hwnkhe tuphai phaio, ano driver aro gari bai baksa, driver ni aro. Daily 10 taka rwo, mai cha di hinai. 10 taka phano chabaiya. Mai. 10 taka phano chabaiya. Tai 4 taka to rwo, 6 taka ni mai chakhai, tai 4 taka phungo khe chai mano, 10 taka bai no. Duibar chai mano. Aswk khe kwlai ta, agi. Tei omo hai khe, hai khe, hai khe tongte, tongte khe salsa khai rang ri kwlangliya. Poda kokjak kha, tamo khe saimanya. Hwnkhe ang o gari o thukang khe, gari bisingo thukang khe, gari khukulogwi duansar gunda rok phaiwi rutugwi bwtharna nai ano. Tani? A Tiprasa nukmaya ta baksa. Nang abo bujakna naikhe cabin saka o thangwi tirpal bisingo habwi thwi tongwi da. Hwnkhe cabin saka thangwi naiya. Aro khe to o bisingo se naio, cabin saka naiya, hwnkhe tirpal, tirpal bisingo habwi thwi tongwi da. Ang hama hwnkhe kwrwi rohormaya, hakhe tirpal bisingo habwi thwi, hakhe, hakhe, hakhe bujak, hakhe yok phainani, hakhe phainani. A jora hwnkhe bwswk kirma sichangwi tongna, tak se sakhe mwnwi kothok. Salsa hwnkhe rang ri kwlangliya hwnkhe mayo khukya. Khe pipe o twrwk khe kuchuk khe no phai hwnwi saniya. Goa se pipe dawo, hwnkhe kuchuk rwmani pipe tikhlaina rwngliya. Hai klak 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 klak. Amo thwinai hinwi nungmani da bo. Nungmani thwinai hinwi nungma se klak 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 hapsok hwnkhe waisa putuk kwlai kha ta. Khe diesel bo pai thangma kya, pipe kolokma ba. Diesel pai thangma. Hain phano lukhlaijak thang tongkha ta. Ulo khe kwpak khang ani bukhukni kogwi pungma, bukhugo pungma, pungma hwnkhe kwlai thang hwnkhe ang kwpak kha ta. Kwpak hwnkhe yong kotor kotor kendro kotor kotor ang kok ta. Ani bohokni. Aphuru khe na 7 din diesel mung se twi kha, tabse diesel pailiya. Hwnkhe ani doctor o twlang kha, jibo pipe da kha. Bahan bisi hap thang ya, bor pipe da hwnwi borok wash khai hwnwi bor phaisina ba. Bahan bisi hap thang ya, hophung se hwnkhe. Emo hwnkhe ang khe 7 din diesel bahai nai maliya, gari helmet tong maliya. Hwnkhe aphuru khe ang gari helmet yakarwi rw kha ta. Emo hai khe se ang gari helmet ma yakao. Diesel wngwi se. Gari bohok chikonwi thaka, ang torwi thang ta. Thwinani nangma se kirimi thwi tor thang se. Diesel se. Ya, diesel se. Amo hai wngwi thaka. Hai, hai khe, hai khe kahani. Loka o filter dogano thangwi, omo khe kam khaite, khaite, khaite. Amtwi khe khajagwi bujakna naikha. Hai khajagwi bujakna naikha. Aphuru tang tang hai khe, RCC ma ta thangkha. Thangwi swrwng tongkha, 4ta rogo ma. Abo khe bo jaga o abo? O party office kwrwi da, Congress ni bhubon, Congress bhubon kwrwi Rupasi Hall ukulugo. Agini Rupasi Hall ukulugo, RCC hinwi tongo, ground kaisa. Aro je mistri rok swrwngo ta. Hwnkhe aro swrwngna hwnkhe 20 taka. admission fees nango. Bo tingnani ang khe to simiya, ang khe ma tina thangwi ang no khuk tiro musi klango, kobor hin thango, kebo sak nangya ta. Ang mas kaitham kha, hwnkhe mas kaitham pore khe ang bahai khe swngya bo, tini swngliya khe tei o ground phailiya. Nai narkol dap kaisa paitwlang kha ta. O tanwi twi ni wngnai. Hwnkhe abo kaisa, abo dap kaisa, abo dap phano bukur sobo borok phatina ba. Haino biyam khaite, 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 abo phano bokhogwi twi nungsino hwnwi rwmani oro. Hake khitarwi. Narikol dap no tanwi rwphaiya di ba? He, tanjakya. Ang se tangjakya paiti khe khoktam rwi. Hake khitarmani waisano oro prang kwlai phaikha khai. Gai tola naimani tola pakao tongo. Go pakao kwlaikha, hwnkhe tamo phatiya. Ma bokhorogo nangwi pakao teisa buphaijago. Buphaijago to phatiya, hwnkhe oro yang phano phatikha ri naimani phatiya ko. Yang teisa yang tongkho kaham. Khe yang teisa kuchuk khe rwgo taisa. Teisa kuchuk khe rwkha khe start mas nuk tong sio. Khe phano phatikha, hwnwi naimani phatiya. A bukur songma digi nang phatiya. Phosok phano sinai lokai. Yang kuchung, yang kuchung, yang kuchung chung bai kha kwnwi no. Ta kwnwi kwchar sin tong su. Ta last. Sinai ta phate le, phate phate tong, phate tong hinwi. Kuchuk khitar rwkha. O nai tong phate o, ang kwlai waisa leng tong khe pra pra khe. Ang khela khaina rok phai leng tong. Tabung kha hinwi phaibai kha ta. Thwi tong hwnkhe ba. Thwi de phai kha bokhorok. Phate hai rubber bai kha ta kai thang khe. Ulo khe tang kha, ano phai sosa paikha, twi rok khar paikha, twi rok paikha. Kya karta hai tum, pagal hai ang khe. Byam karne ke liye shok hai. Hwnkhe nang, nu, tumi ki karo? Sir, sisore rok patha koyo na. Hinwi ang sa ta. Khe tumi ki byam pare acho? Khe jotola manush ase amar phite lat maro. Ang bikong buina di hin sa ta. Khe tikboni hin sao. Hwnkhe juta khulmani, juta khultwna hwnkha. Cement bosta bai se tihai manai jang, kwrak ta haino. Kwrak sikon se phano, kwrak, ekdom kwrak ta phangna. Haino bohok kotor ni phano bising phano kwrak ta ang. Aphuru chok hata to sikon ya kho. Hwnkhe ang khe basa kha, hwnkhe bo lathi khapon ma yakri masa bosa kumui thang ang tok loriya kho. Gar ar mano, ha, tomar maja kita bo. Kal kaiyo. Wai bwswk rw khna? Wai wai tham khapung ri ni lat ri nai ya. Hingke test khai khe se non test khai nai no. Loke rok ta hingke kal kaiyo. 20 taka lai ya hinsao. Admission wngnani bagwi 20 taka twi. Lama kaisa 20 taka nai kisu nai ami rasta rasta dekhai nang korom. Hinsa ka hi nangya nangya phai di khana phai di. Ka tai ni no filter kosanai no twi kosanai water tongo. 20 taka rok nang liya ta. Filter kosamang kosamang hor wng thangkha. Sa phaimaya buini water rijak ba. Polish khaichomna nango. Gabo khaima je khaima khaima hwnkhe taini thangmaliya. Ka taini nang thang khe i khe twi master se. Ka tang tam tam man phunukdi. O jobo master phaikhe o jobo hall kwrwi da. A dogan wa si head si bai rikhe ta. He dogan ya bo nono tai tam phunukdi ang tam man hinse phunukdi man nang da khe dogan nang tam man hinse ba. Dogan wa dogan black ri ya sin de head ri seka kwrwi khe. O my, borok ma salam lagi. Ang je manmani phunuk hai himo ko. Tai tai hwnwi 100 bar khakla khiklai phunukha pakao. Bwra saka bwra bwsa khe. Hakhe hini phunukha yak yakung saka tisai pura ground guri phunukha. Khe je mistake khainai da, Ang bolai no se nango, ang tei kunu nangya khe. Do bolai no bolai phaina phunuk maya phano joto swrwng tongo di. Khe joto swrwng tongkha. Wrestling hai khe swrwng tongo kha. Khe sacha khai Manipur ni calling sok paikha, letter calling. 1990 o. Nwng, khe nwng tabuk Manipur thangna mano, kwmano, khe nini certificate to, khe certificate kwrwi. Bose poriya khe borok mano ba. Ani mama no saka, ani mama KBT master mankha to. Hwnkhe mankha khe ba class 8 pass certificate ri swlamwi rohorkha di hinwi mase 5 bosor class 8 pass khaina tongo. Fill up khai borti se yago, fill up khai man se hamya. Ani mama no, ani mama no thangwi, ani master no thangwi sai mase, nini mami ni dud chadi, obo ba 5 bosor no 8 pass khai mano, borti se yago baki no bo khe nono ba police romjagwi di hinje. Nono ba nini mama ba nakli certificate rohorla, nini mama no kawi certificate. Aphuru khe nini mama mane master mankha na? Master manja. Oh. 1988, 89 rogo mankha na bo, 88 rogo. Oh. Tei bo khe tamni amtwi khe rwkhana kisa. Siya. Mane mili thotok. Mili, mili, abo hai, police bai romjagwi di, nini mami ni dud chadi hinwi ri rohorjak kha. Jol jagwi master siri ri di ka, ang mamaliya. Khe certificate malangya. Nokol phano nokol ni mote kisa mili. Certificate malangliya. Malangliya kani kun certificate tong kani malik no sakano no roda rohorno ma Manipur o. Khe rohoro. Tei ani malik no sakha, "দাদা বাবা, তুমি আমারে sign করতে কইছে, আমি মণিপুর যাইতে লাগে।" Hinwi ang saphuru khe ani bupha chini ba saha bo sign rwkha ta. Himbo tang phano kuno kwrwi ang nogo se tongo. Hinwi bo gosiba khe sign rwkha khe ang Manipur o ma thangkha. Khe gunda kichik, gunda kichik, kobong kichik, omtwi bajak regudai ang training khaina thangkha ta. Aro Manipur o? Manipur o, 1990 o ang thangkha ta. Khe 1990 o khe ang thangwi aro mas kaitham ma tongkha. Aro bulainani. Bo bo ringya, joto ringya, ringya no phaijak. Khe bulai di, khe ang Hindi maya. Khe bo khe bo wansa kok maya. Ano je telangnai, Rabindra Deb, Jodo course master. Khe Shankar, mokasimi, hwnwi khe waisi ang bokhorok bukhuk thutai, bokhorok bai thutai ma, thutai ma waisi ani bokhorok le kerak bla. Khe bukung waisi thutai rite maya ang buya phano, bui maya phano bokhorok thutai bukung phati rikhe, khe thwi pha phai bai te ang khe thwi. Hake ma man ma tham sikla khe bokhorok bai man. Bo bo ringya, bo ringya khe bukung thwi, bukung se thwi phai khe phati samai ya khe ba. Ano khe bulai maliya. Khe hake ma ma tham mesen kha. Bokhorok phati di, bokhorok bai mang khai. Bokhorok thutai thutai rita. Hake, hake, hake thanglai di ma thutai thutai rita. Yang yak se sali ya, bun se yang ya sa ka. Ko ma hake, hake bokhorok phati ri. Hake khlai khe selection na pore khe na. Shankar, selection mil gaya. Phir Manipur aana padega. Hinwi sakha borok. Ka norok clear khai khe bo ma phai na. Ang toktwi rok chara khe, kaham hinwi hake mar, mar hinwi. Hingkhe ang hake, hake khapang phuru, monkey style khapang phuru, borok masa kathor rimani, aswk jora kisi phobo. Tamo phaimani? Monkey style khapang phuru yakung kathor ri tala. Oh. Kathor khe bo pathor nangwi kisi thangma khe ang khe abo thubui, golap thubui se bulai maya. Hake se tok bulai phai ang. Gloves sara bu khata, bulai khata. Bandage thepai maya hasaka hake kosto wngwi. Hake bulai phai se. Gaya program. Ani address, post office, Rika Ujata ani malikni nok. Assam, Mochomni bazar, Assam Chomni. Mochomni bazar o Assam Chomni hinwi post office rijak ta chini. Kaphai kanani letter sokpaikha. Samo ang bazar khainani phaimani Harailiya o. Harailiya ni Mochomni o bazar khainani diba mwkhang rok. Ano daily rohoro, ang paito di, dalto di, akranto di hinwi chiti a letter se swi rohoro. Ang phone se ringya khe, swi rohor kha hinwi ba, ang phunukya, koita tong hinwi boni swi boni ta. Ek, dui, tin, char, panch, soi. Soita hwnkhe soita da swijak tong. Abo bag namai, haikhe paitlang thangta. Ka paper ni pocket o tang. Tam tu din borok saporo simi khna chongwi tong ta. Hingkhe haikhe haikhe mang paitlang thangkhe sacha kang saka bachai. Letter ta omo ta swi ta ang sai simi rohor di. Bag da mano ba, khe mano. Khe sai rok ang ka adini tlang thangkhe mano ta si. Ta phano boni ani narikol phatik mani narikol twi phimani. Ta phano ri kwchak bai khai tongjak. Bongno. Borok building tisamaya. Ang tisanai hinwi bo khe ani asirwad manwi borok building tisakha khe tabuk borok ano hani bagwi room kaisa tongkha. Mochomni bala, Mochomni DC bala. Tak phano. Ani bupha ta bo. Ano haikhe maya khaikha. Da aboni pore khe ang 1990 o khe selection khaina khe 1991 o hwnkhe post office 6 month All India bond. Norok sai mangla. 6 mas bondo. Ani bagwi ani letter phainani late thangkha, 1991 o phainani. 6 mas dak bondo khai kha All India. Mungsa swk wngkha wngkhana. Tei Rajiv Gandhi thwimani 91 o bwla. Oh. Abo bagwi ya bondo khaikha, tang khaikha, yamo haikhe bondo khaijak, bondo khaijak kai 92 January 15 tarikh o khai ani letter sokphaikha ta. Shankar, phir Manipur jana porega, hingkhe kai bazar khaina phaima se. Nwng nogo thangdi, nini certificate rok naigradi. Gaya ang thapara rwi bui rohornai master rok. Amrok ano phai, sir ang ano bui rohormani ko letter porinani. Ano nang rohor rohor mano class 3, class 2 pass, class 3. Class 3 o kanai da. Ama ke certificate kaisa malangkha. Kani abo rang gari pitu supainani. Ke pitu supainani rang gari nakai. Ang kati master nakhani. Bo se headmaster. Mongol sir tongmani kati master o Baskaparani. Master. Governor thani hinjak. Minar thang aga, ang sir, ang piti pai, piti supai drop rang rwgadi 300 sir, headmaster ba. Hini, man, 11 tarik, 12 tarik thangka, beton se pai thangka. Nwng omtwi jaga thangni, DC ni CM nar thani. Sabo ba khe Omoy Debbarma, khe boro to, khe, o, GB o, Samali bazar o. Samali quarter o hwnsa. Himang himang thangkha. Letter kaisa twi. Oroni? গরিবের ছেলে একটু সাহায্য করবেন, hwnwi swi rwkha. Dorkhosto kaisa swi rwkha. Swi rwkha. O headmaster swi rwkha ta. Aboni twlangwi thangkha. Ga, Amai Debbarma quarter kaha, oi. Amai Debbarma quarter koi, oi. Ai, wasino yang boni gajam twi pha wasino haike hima hima thangwi. Haike thangwi rutugwi nani. 4ta somo sokya. Tei eko mano quarter hingke phaiya bo office ni. Hingke ang gate gana o, gate gana phung pha, hai yo tara phil tini da. Phil tini hingke, "Ei, kobor da," hinwi swngo, "Kobor ja, minister bai se malaina phaio." Hingke malaina thang haprwkha, haprwkha hingke, "Nwng tamo ba?" Hingke ang boxer kwrwng, tei nwng bwsajwk phaikha. Nwng ang bo kete kwrwng hingke bondo khlai phunuk la saka. Ang ulta rok philai phunukha, khiklai phunukha. Central school o pori bwla. Ga abo khe tangkha. Ano mai chakha nwng tini ni ma chaya. Bini buma. Kai haike guria mai aswk rw phaikha tamo. Mai ri rw phaimani. Abo bai o pungnai da hwno. Haiphano o pungya phano. Kok pungnai da phano chana muchung muchung bai khe sanaknai ba. Nogo hapdi mase nogo hapdi ang baranda se chanai hwnkhe. Baranda sai tongphuru khe Amai Debbarma sir sokbai rwkha. Ni office ni phaikha ta. Tam baranda o achugwi cha tongsa nogo tam sito ya hinwi nukha. Bo nogo hapya po. Hingke sir, bobani letter. Obani, hai hai. Kabui de sano. Tamo kabui man ta kabia. Ang kau. Hai, a jaga kabui de sano. Kabui ma kasa kata. Ga habo hai. Kabui mano tamo hai kuno. Rasa tong ta. Abo ke local tang hai kya. Ke khana Rajbari school gana o phaidi office, office o phaidi. Hingke 300 rwdi sama se 1000 ri rohorno. To 1000 bwswk cha hinwi samani. 100 100 10 ta hinwi sakhe. Wana kha ta ang 1000 saimaya ba. 100 100 10 ta hinwi sakhe. 1000, 100 100 10 ta. 1000, 100 100 10 ta. He, time ni no. Hingke abo kheno office o phaidi hinwi ang dada dada, mane baba baba, kalka to koise 1000, 100 100 10 ta dibo koise. Diboni. Oh, nini malik no khai sa na. Diboni ke bo bano kobor sajok ri rohorkha. Office o thana koise. Tai khairokjakna bagwi. Khairokjakna bagwi. Cha kichi michi tumla ke. Oro Amai Debbarma sajak phaikha office o ke phaikha. Kani kobor tamo sal manwi phaikha. Amai Debbarma manwi phaikha. Thangwi sadi, Amai Debbarma phaikha. Sir kobor masa chikon sa manwi phaio hinwi sakha. Abo kobor ja dori di hindi. Hinwi khe abo khe ang habai khe ang kheno. Bono ang sa, o police ni hingkha ta. Bono tabuk suspend khainai da. Bo sabo saima, chini Tiprasa raijoni boxer kwrwng. Bo tabuk Manipur thanai. Mani sangri maya khe charta pasta jaga o tip rwi. Ano rang 1000 ri rohorkha ang khe. Bangladesh ni aswk kotorma bottle maya diba 25 taka jat. Abo hai khe dulmang dulmang bel bai se. Thepai rok horom tei bel bai se. Ani malik, ani malik. Rang mankha plane ticket rok plane ticket rok tanwi rwkha ang khe. Kolo tang hai khe. Plane kasana rwngya. Waini le kasaka. Thangka pai, thangka kaisa. Phaikha waisa. Waini phaikha. Mane waini kala kakha. Hai phano siya ta. Hingke ani thanani ticket tukur bai tanwi rwkha, bus ticket tanwi rwkha, Silchar thangwi nogo de airport o thangwi. Hingke ang thanani je riska driver ni airport jaiga, ang jaiga. Kahai khe group tongma se aja aja twlang thang 40 taka dao hinwi sano ba. Building nai nai mani aro narsi. Omo hai khe hai khe tang jao kha. Ulo khe tang khai kha. Auto no twlang airport jaiga, auto rok thangya. Airport o thangya do. Taxi simi thango. Khe a auto bo aswk bo bwrwi manjaro tlango. 20 taka dao. 40 taka dao, hani sano, 20 taka nade, 20 taka yaprai ka, gari, taxi to midi khe tangka. A taxi gari o doctor masa aswk tongo, bo bo airport o thang ta. Aro airport o chakri khai ta bo. Ka doctor bo, doctor doctor seniya. A gate kholo rok kha no, sir, hinwi kholo no bo kirijak kha. Tamo kha, sir, ang plane kale kasaka. Ang waini kasaya ko sir, ang ano kisa plane kasai rok gadi, dai rok gadi. Ang hamya, nang tamo nangnai. Kani tamo bang ka, o tei di jaga 3ta somoi ang Manipur join khai nang sa. Tamo hamya khe ang bo 500 taka rang rwkha. Bini mobile number rwkha ano. Bo khairokjagwi rwkha ta na, chuba kha ta. Nwng sogwi ya kha ang phaina. Ang sa holi. Abo bo station ni? Silchar o. Silchar o na. Aro kan tang kha. Khe bwrwi rok welcome khaiya diba? O bwrwi mangnwi gana o hakhe achugwi welcome yang masa yang masa kha. O nwng abo airport o sogwi ya hai khe obo sa hinwi khulumo. O sai ni o taxi thang, taxi gari kaisa tongnai airport thanai no ta. Obo nang saka ta ang no tei selection manja. Ang thala thangkha, pele nuai nuai ni le kapha khana sa ni yago sir. Ani kisa airport o kasari rok nang sari. Bono jai khe twnwi rikha ta. Bono janala tei bo toma habya. Janala tei naisik tong ha. Khe aro check khai, check khaijak diba. Hingkhe bo dulmang dulmang ba, pen pen dulmang ba, bo o huk ba, tola sok tong khe ta, bisingo duljak tong khe ta, o sor. Khe kya hai ko huk, kya hai ko huk, huk sai ya soka khe. O pen se khuluk di, ko bel khuluk, o waisa pen sola, o pen lang lang ka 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 ba. Nai bising kari si di, ai bising kari si di, ni hake rai rai ka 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 muni to ka doctor bo. Kai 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 kai, ka pen dului teisa bel thepai na, bel bai se kwchang na, khe ba bel ma khulogo. O check khaina, check khaina, khuluk na nango. Ka khai, a bel bai se kwchang thangmani khe pen se koknai ka, ano khuluk di hinba khe ya ta ulo khe nwng thepa thepa si di thang di de hinwi. Hakhe dai rok ang ulo khe tang hingkha. Are khe ang aro bui good morning, good morning, good morning hinwi haplaio. Bui ta bwrwi mani aswk jani naithok naithok rok no. Ako waisa yakung romani kha sel kasa siri kasa sini swkang no. A bwrwi mani no hai tongmani hai mankha mani no mani no mani. Tai bo rang siya phaikhe yakung romwi khulum tong phaikha hinwi. Kuno hinya. Abo hai khe ang plane kasanai. Khoroktham khoroktham ma achugo seat kaisa o. Yang kaisa, yang kaisa, ang khe kwnwi kicharo. Ka bel kotor bo khai mano, chikon khai mano. O bwskango ma khai, ma khai diba. Chorina phuru khe ang sai maya. Abo nung ya flight ni mung khe tamo, tamo flight rok ma? Abo Indigo, Indigo rok na, Indigo, Indigo no. Amo rok. Alo tang hai khe, amse plane kasana khe yang sirang ni ang chwrai ni, o chwrai agi chwrai kasajak na ta chikon khai tongjak ta. Hwnkhe bui hai khe thepa de, hai thepa de khe ang bo ang thepa na rwngya, kotor khaina rwngya, kun rwngya, ang thepa na jakha ta. Je hok tin tin diving ma ta tai sokok na na sokok tai hena. Hai chepta ne hin chileng sokok le chepta kolom ti sera sera khe yang kepati kepa mola sa gari bahai kasamiya pa mani. Yang mwnamjakma tei bo khe yang masa pisa, yang masa bo pisa. Hai, o wansa ban thaini phirwi horo, pati sin na, kamani sama da. Ni kam phro ni, ni kam phro kai kamo Tripura. A thaini phirwi horo, a thaini bai sogwi na ni, theng kamo da. Ka amo Mani susung sani, gana na. Sing ni mwnamjak kha, hai hai mai tong ya ta. Ani khesiri o, kwpatwi mwnam kha ta. Hai hai tong ya ka, ang borok nuk kha ka, ang hai hai tong ta. Ang borok hai ka, lo ka hai ya. Ang songo, you come from, I come Tripura. What is your name? Kamai ni songo. Tai o ne, sung no ni yakung de de de. Tai ma ma sing sing na no nai. Ola ka chung khalai no tola no khana ni. Wngwi thangkha, 15 minutes ma kha thangkha. Ka abo hai khe, hai khe, hai khe Manipur o thangnai sokno se, a bwkrang o daman nugo. Ani bag ta, ka, tabuk pai ani bag tam phaiya de. Ani bag ta bwskang ari sok twi khe ang saimaya. Ani bag no sim naising kok ta plane saka o nokhorwi. A plane gana bachai kok ta ani bag no simi. A bag alada jaga sok saimaya, ani gate o sok twi hani. Abo naisingma naisingma taisa load khaiye, taisa thangnai khe ani bag khani repeat thangbai se, ma ma rwgliya. Birsai thaka. Siri close khai taisa borok rok khai diba. Siri close khai gari taisa close wngya diba. Yamano close khaima se ani bag ani phatar twi no horo. Phatar sok twi ya khe dogram maya ta. Dogram kwrwi. Abo gana thangkha se khulokjaknai pho. Automatic. Automatic. Abo hai khe ko masa phone se kwrwi. Masa phone se kwrwi, khe masa bo thangya, khe masa tamai biyang thangsa hinwi bini ukuluk ukuluk ang thangkha. Tang se thangmani khe khulokjak thango, khe ba ang wa bini ukuluk tongma bwle the sede sejak no ne phat se phalang kha. Khe sejak liya. Gani bag khani khosai ya. Borok jodi phaiba nukya khe nung haino hai se ba guru naisuka. Sabai no glass guru se amtwi sing tong sing. Khe tang hai khe ani bag nugwi rikha, ani bag ma se ekta tam thangkha, tinta somoi kan join. Ekta tam thangkha, ang aphuru khe tang khe bag phuru khe ticket dekhao, ticket date milijak, weight milijak, khe ani bag nakhang khe. O Hindi kisa ma masino, bag pok thangbai ya, kobor khai thang ta, pok thangbai ya. Kobor khai thang khe, khomala, khomala pak, khomala pak jai, sai jaiga, khe thangnai sao. Tamo khomala pak? Ya, chini ani hostel ni bumung ta. Hostel tongma jaga khomala pak hinwi ta. Khomala pak. Abo Manipuri basa bai wngkha na? Khomala pak jaga o thangnani, chini student ta. Gari thangnani bagwi khomala pak jaiga, mani khomala pak jaiga khe. "Kitne rupiya?" hinwi swngma se, "Khir rupiya" hinwi sakhe bo bujiya. Hai hai, ei naisik tongkha khe. Khe aphuru kheno tam sa hinwi bo bujiya, o Manipuri bo. Khe tam sa khe bwswk hinwi swngo khe. Tam gari kana nai tongo abo? Auto gari ta, khe 60 hinwi sao. Sida goni naisukha, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, ath, noi, 10, 11, 12, 100 bar goni naikha, 60 phaiya. Khe tei waisa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haikhe bo goni naikha 60 phaiya. English bai maya ni bagwi. Ya, si su bai goni naikha, kya? Bo pakthang bai, si su ma khayo. Thoda komti koro, khe 50 hinwi sao. Tei waisa goni jao. Goni naikha, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, 100 bar goni naikha le jadi ba. Ga 60, 50 bo phaiya. Khe 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aro bo 60 phaiya, 50 phaiya. O 50 bwswk tong hinwi rang goni pocket o nai naikha. Je tong rwi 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 sinai tobo himsi di hinwi sajaknai. Ga aro 60, 50 bwswk nai hinwi babu muitu kho nango. Gani aro tei kichino khai tongma abo naisingna nango. 60. Ato phan khe saka o khana nang se na. 60, 50, 60, 50 ni haja haja thangai ani jindigi o. Ang Manipur haikhe sogwi mani. Ka Manipur ni ang thangwi nw khe na ang chwrai rok ani dol rok phaibai khe, ei Tripura masa, Tripura ni borok phaikha. Ka tempo driver no 100 taka rwmani, tep driver di rekhuk di hingko tep stick lai tongkha. Sai si maya. Sai si maya, ka 100 taka, 100 taka rw phai yapharmani, 50 taka pherwi rw. Kwtai se wa ani dol rok tangwi ya se kwbangma. 50 nakha ta bono, 60 samani. Saya hin tongmani, buna nai tongkha, tamse kwbang sa. Ka teisa kalai khe phaima bwla. Hingkhe hi, tongna asa ang se sai tongphaio. Ta wala di hinwi saka khe. Ang khe kwlai sing je tong hangkhe, sai maya. Tini ya kho aphuru busuk rok tong na, total, total bo 500 rijak, ano 300 400 tongo. Hingkhe omo hai khe ang hai khe thangai, ang Manipur sogwi kha. Khe Manipuri kok maya, mai de chakha. Ya thana, pada pore, miyang phaidi, bokhor lor man der, bokhor lor man der bosor. Khe bong kok bai phwrwngjak kha khang de, mai de chakha khang de, de thana kha khang de. Aswk de wngkha khang de. Khang de, khang de mane tamo? Khang de mane ang sai maya. O sai maya siming se der bosor, 3 bosor. Je chwng bai nwng sai si manliya, kok se. Senior wngkha se, senior wngkha sida lo, yang phaidi. Kada dino, kada yang thanai. Nini mami kar kowe, kani bung tamo. Haikhe sa ta, haikhe se. Takma man bai khe dara. Takhe bong kok bai no Manipuri kok bai no hajar hajar koti koti koni tong man ta. Gata khe ang boni kok se mansigo, ang Kokborok kok thani se hinwi, saichung gari rijak tong ta. Tei Ashish Debbarma Patho hinjaknai koroni in charge, Kherengpani. Ang se borokno mairung rwi, FM rok pai pori rw. Ang se porima jaga o tongwi rio. Ashish Samindra Debbarma, Gabdini. Abo, gai Ranjit Riyang, ayang Udaipur bwkhani, borok ma thangna. Ang se help khai. Manipur o tongo. Tabuk poito ano nukha khe borok ma mani bai da. Tangwi ang je tongsa, je ang sinijak, je ang borokno ang chuba o ta. Je jang. Khe abo hai khe Manipuri kok swrwngkha. Amo hai khe ang Manipur o sogwikha. Ka ani hostel o tongmani, khe hostel o tongnani khe tangwi wngna hwna. Tabuk 5 din ni bagwi Christmas ni bagwi hostel chuti rikhe nwng boro thangnai Tripura o thangmaya. Tripura o phaimaya rang kwrwi. Hwnkhe ang hostel o tongya khe ang misti dogan thangwi cha salam tongya. Ano masing cha. Bura Manipur o no? 5 din ni bagwi. Aro le no hai khe thangwi adjust wngwi ma kha sa, borok bai tongbai sa. Aro Delhi ni chawla ano naisa rwdi ang kam khainai piyang rok. Kam phano khai tong suan, to 5 din jora twi cha. Ang Christmas o Hindi, ano Hindi muna ang thangya ta. Khe Delhi Roibandi no khe mangso rok twi phai kang ri, ri hwnwi hakhe kabui twi phai. Khe char phani kwrwi, borok bo to chadi hino, hai phano ang chaya ta. Omo hai khe ang hostel o tong phikhe sapan tukra tukra tukui khibi riya da. Abono katha khai se kiting khe dui se moja, moja sui practice khainani rang puisa kwrwi. Hakhe ang kosto khlai. Khe bong Manipuri, Manipuri bulai khe ang khe bo masa pakhe selection. Ang khe sat jona rok ma bulai. Tangwi? Ang khe selection khai tei ta, chanai jabo ta. Khai ta, tem nai ta. Eyang hakhe ang national selection mano. Chwng 96 o international manphuru, chwng khoroknwi se gold medal mano. Nabin bai, ang international Delhi o. Abo Manipur ni ta. Bo bai chwng Nabi bai chwng bini simi se chwng mano. Gold medal tai silver kaitham. Tei bronze kaibrwi, ama khe mani phaijak ta sa, international o. Delhi o thang. Abo Manipur ni minister rok de gold medal rw no? International se. International se mano. Mano, mano. Hakhe hakhe mano, hakhe hakhe phwrwngkha, phwrwngkha Gangtok Sikkim o ma thang ba. Ang international thangmani pore kheno open thangnani swrwngnani, Sikkim o ma thang ba. Sikok ma thang khe, Shankar Debbarma, Manipur hinwi sabo khe, chini Tripura ni borok rok thangjak tong ta. A Manipur bo borok Debbarma tong hinwi abo khe ano rutuk lai thang khe, ang Manipur o sok pai kha. Ang Manipur ni sutinai, ang aro bo international Gurung Thapa, GTC Assam Rifle ni. Ang khe to job sub junior paise junior siko, ang senior bo kha thangmaya ko. Ang open ma thangwi kha. Uwai cholai khe no, bo international bo thang tongni, World Cup bo tong tongni, uwai cholai khe ma bo bai ma bulai nai. Abo ama hai ta. Ta ang khna ang bono saka, Gurung Thapa no ta. Ang ta budi, ang to pai phun pai abo, ang international gold medal twi phaijak. Ang pai pai abo, phun kok ri le international thang baja ang sa saka. Nang tere tere khe budo. Mane ang nono painai ang second man phun kok ri. Nono kwplai khai rwnai hinwi. Ang nono kwplai khai rwnai hinwi ang bono saka ta. Asa ta buni khe. Sa Gurung budi, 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 hem pra, pra, pra. Pra, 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 tuwali khita de hinwi na suka. Chwng soi soi. Budi, budi ni? Ano ta hai bumani tai kati sini kati si kurmani ya, yak dormani. Tai se bu hwnda. Tai se bu hwnka ka ang saka, master no saka ta tuwali khita khikla sidi ang thangmani ang. Mosok bahan chanai, si bahan chanai, bon thare masa hinwi waisa thapra re mane athuk khe nuk thangka. Sab thapra re ro. Ani master ta. Tam paya, tam paya, bus bulai de. International thumui mannai se. Ba bai se ma bulai na hwnka, ang bo pai thang tong hwnma se. Ka ang tang hwnka, thapra rajak khe athuk khe nuk thang hwnka mo. Joli thaka ta. Joli joli niya, pai khe pai ti tung. Kati phun tong hwnka, round kai tham le ma thang nai. Hai tong khe. Bomtwi jaga ni, bomtwi jaga ni ha nangwi thangkha saimaliya. Nwng rwmani ta? Ang bumani bom jaga nangwi rikha, paisa pada palai tongkha. Gai, gai kona thang ma tongwi bela one, two hwnwi goni ya. A goni phurkha o. Oi, sa, ta basa di, basa kha ta ma bolai rwna. Basa kha ta ma bolai rwna. Ta basa di. Hai, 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 mani khui, khui tongkha. Ma bas, basa liya. Juda, juda khulok bai se. Prize nanani phai phuru sin se sok paya ko. GB ni. Aphuru khe ang saimaliya, nwng sano bo, je bongni, Nepali rokni o gamsa omo chini hai risa ta. Potra bangman tai goti rikha khabai pe, khabai mani ano. Bo ama hai khe rwni hwnkhe da, nwng bono pairi si rw. Pairi si rw. Besi. Kata budi mas tei subo, he gurung maro maro, yang khe Tyson maro maro. Ya pur sa ang Tyson hinwi pharjago. Manipur wngkha ani mung, Manipur Tyson wngkha khe, ang Mike Tyson ni chehra solai hinwi, India Tyson hinwi pharjak ta. Tyson hinwi saka khe ano sini bai ta Manipur. Bini mung bai khe aswk se sini. Sini ya, Tyson hwnkhe se sini, Manipur Tyson hwnkha khe sini na. Chini Dingko Singh, Asia gold medalist, joto ni se first Asia gold medal manai, ani siso Dingko Singh. Ang se hostel bana, ano ashram boni, ano ashram ni twlangwi se ang bono phwrwngwi se bo Asia gold medal nai se kugo bortingo. Para gwnang to tei se kugo bortingo. Nang Sonam Tomba bo, bo kugo, Dingko Singh bo kugo. Bini certificate rohorna phuru ang 500 taka nai chajakha hinwi bodnam khaijakha hostel ni. Ang 500 taka nai se chaya. Bini certificate, matric pass certificate rohorna bagwi Banapati High School o thangwi headmistress no 500 taka rwi bini certificate tikhlai rohoro. Ang tikhlai rohorkhe bo tini chakri manwi bo Asia gold medal mankhe star ma thepagwlak mamui songma tongkhamu. Bo jokhon star man thangkha, Navy o star man thangkha, Nancy Wizard man thangkha, bo mamui songna naliya ta. Asia gold medal nang. Kugo portimani. Ei abo hai, kai Mary Kom no bo phwrwngnai bo, bo se bumung thangsio, chwng phwrwngbo, bini mung sing thangsio. Mary Kom khe aphuru busu torjak. Mary Kom bo bwrwi rok phai ko. Bwrwi rok aphuru kwrwi khe chwng. Chwng thwngphuru kwrwi. Hingke bahai khe Mary Kom no phwrwngo. Borok ulo 2008 o khe phaibai khe ta. 2008, 12, 12, 13 rogo khe phaibai khe ta borok. Bwrwi rokni starting kha ta. Agi bwrwi bo, fencing bo ma tongya, jodu bo ma tong, jodu bai, jodu wrestling, boxing simi se kwtham ma tongo. Ga chini hostel o ta, jodu, wrestling, boxing. Ulo khe weight lifting phaikha, o rod luha tisajaknai. Abo phaibai kha. Kaka bono fencing phaikha, tongkha ta jatra jat game ni borok tongkha ta. Sai kainwi tongo do, chini khe SAG, khe SAI, Sport Authority of India. SAG, khe Sport Authority of India Special Game Area. SAG khe, SAG khe Special Game Area. India o kaitham tongo. Mizoram kaisa, Bangalore kaisa, Manipur kaisa. Khe Tripura sai, Nagaland sai, Jodhpur sai, Jalandhar sai, tei bebak sai se. Sport Authority of India simi se. Am simi se tongnai. Khe chini SAG hwnkhe o sai khe bwswk man, 45 taka mano salsa chanani. Chwng bwswk man 85 salsa chanani. Emo hai ang kha ang special game area o ang tongkha. Chini tini Manipur o thangkha khe ang bosono medal nakha, bosono ang tamo khaikha. Amo ani blackboard o swijak ta. Tabuk ani tongmani nangya ang swijak ang. Tei obo hai, bo ani oro document tongo. Ang thangwi phaimani, ang newspaper o swijak rok, ang history rok tongo. Iko, obo Priyanka Chopra. Akhe boro malai tong? Chwng abo aro ta de teng abo Arunachal Pradesh o porimani. Aboni kok de ma saka bo bai? Ani history bini bwkhani kaisa kaisa gori mano. Tangwi? Abo bithi hai rijak ta. Abo chini ani photo. Obo da no? Bahai khe sima solai yan hala? 96 ni ko, 96 ni international thangwi. Abo ani history ta. Tyson hobar sopno puse. Tambo gerejer sele Songkor. Ang gari himman tongmani ta. Ebo international thangwi phaiphuru ADC sorkar rok rwmani ta. Prize rwmani. Ang bo se ma nangjakha. Tei tongmani Mithun Chakraborty twlang. Omani ani history Dainik Sambad, Chandra Patrika, joto patrika ni rwkha. Obo international to. Ke abono nwng busu humoyo le bujora le phai bachai bai kaijak kha kisa sagra. Ga abo kha ani, olo kha ang circus phunga thang boro khai, abo hai malai rikha ta. Bahai, boro. Aro ani dara, dharmo dara khaka ta ani, dara sok de. Bo jaga bo? Dumasara bo. Dumasara bo. Obo nwng tak bachai malai man saman thang do. Dumasara o ani dara sok de bai malai kha, ang circus phunuk boro kha, ani bokhai bwsa rok phati bai khe latha bai bujak phuru khai. Gani, ga boro kha, nwng swngkha ta nogo twlang thangkha horo. Nasik bujama saya da. Ang bujak ya khe sabo rang rwna sa, kha o gari bara ang bai khe thana sa. Ang gari bara kwrwi bagwi ang hakhe bujak khe nok phunukgo. O chana bagwi bwswk kosto ma. Dharmo dara kha. Dharmo dara kha. Je ang twlang nanya. So de. Ta bono twlang thang kha ang bono dara khai tong kha khe borok ang. Aga ano borok help khaisinai. Nang nogo tong khe di. Tai nang tai amtwi ta phunuk sidi. Nang phunukna nangya, ang gari bara rohornai. Tang a Dumasara o coaching haino phwrwng tongkha ta. Bono phwrwngwi tongkha ta, rang bo maya. Abo bo son rogo wngkha na? Abo 1996, 97, 94, 93, je hostel ni phai phuru kana. Ang to 92 ni simi thangma bla. Ang 19 mane Manipur ni phaikha khe aro kha khaibai ta. Kha khai wngkha, kan bai bata kan tai yang phaina muchungya. Chwngma sasaya kho. Ya ba hai khe ang 1990 thangmani, aro 91, 92, 93 rogo wngkha khe ang aro bathak paio kan bai. Nogo phaikhe suti man, bosor waisa. Aro bathak bai masa. Aro, ekdom aro baba thakai circus phunugwi, khela phunugwi, rang aji yang phaiya. Yang phaikhe sak rok masa. Chana se kwrwi, borok ang bai khe rang rok na. Aro bathak. Aro bathak wi toro na. Hai. Kan bai sa aro bathak wng kan aro no. Ani college no ani ama tor mama rok samwi, ama songno thang thangkhe aro phunukte phunukte bui nukte nukte hwnkhe bokhorogo naikol phatwi phunukha, latha chalogwi phunukha hwnkhe khakla bai biri birma khe kwlai phunukha. Haikhe haikhe phunukhe ang rang manta. Akhon bahai khe malai kha sagra. Gabur kha tang hwnkhe, abo haikhe wngkha olo khe ang chakri mankha. Mankha khe ano chakri manma khe bo year o mankha. Ang 98, 98 ang film shooting khaina thangma se bo. Ang army hinwi thamma hinwi thamma ya. Ang shooting chakri mankha, chakri mankha. Chakri mankha khe arphuh tam ang dara dara song hamjak bai khe chakri mankha, rubber mankha ang khe hamjak bai khe. Hwnkhe borok hwnkha ang khe ani khe bibi bahana, bwta bahana hwnkhe se tongo. Ang bai khe nok kaisa kaijaknai. Tei bini kaka songmani, bini kaka ni bwsarok bai jesa khe kaibi hwnse. Bui salsa se mwnwi no. Dui din se mwnwi no. Kaijak sidi hwnba. Ani kaijakna bo tamo sini ani yago rang bo kwrwi, kono kwrwi. Yang no kol nogo sama bo khe thani kwrwi. Thabai kaijak sidi hina ba, nwng dormo dada khai tongnai boni tamo kwlai? Bini sali. Boni sali bai? Ka ang he kaijak di, hai khe ka ano. Kaina kaijak ya khai, chini nogo ta phaidi, kaijak khe ba phaidi. Ba kaina muchungjak kha na? Kaina muchungjak kha khe. Bui tamo hwnani. Haikhe ang bo Christian se. Gai takhuna ani kaijakmani ang history sakhe mokol mukti kwlai ta tangkha bwkha dukhu nango ta. Ang kaisa chakri khaijak hwnkhe kaham khe kaijakna muchungmani. Gari keb se kwrwi hwnkhe ba. Bor se twi bathagwi nai. Hwnkhe kaisa Kalbari twlang thangjakha. Kumarghat o waisano mondir o twlang thangjakha. Kumarghat Shiv Mondir. Aro puisa bo kwrwi. Hindu kaimung swlai da na. Puisa bo kwrwi. Rang 500 ni rikha. 100 taka mankha pasta. Garo dawai tong hwnkhe. Yang gari bising tai no kholiya kaisa no phaisi di. Hwnwi ri hinja diba gari thanglaiye. No Punjabi suit kolokma kanwi rijak kha hai no kai Kalbari ni di. Auto dai na kha ka ang thaichung nokholiya. Kaijakya hai, kaijakya hai tongmani ta. Mane nokholiya ka jabardasti ka. Kebono masa no mama hinwi nukmani tongo ni mani mama tongkha. Bini guardian sabo ka mama, ani mama hinwi swlamano. Bono sign rwi Kalbari khai twi phai. Hai, hingke abo khe bachwi no hingke norok no mane biyang ni twi phai sa aphuru. Abo nok ni tlang kha ta kwnwi no. Mondro kainani hinwi, Kumarghat kainani hinwi. Khe kainani hin tlang phuru bango. Abo pala romwi hai kapsini kabui hin ta kaijakya khe biyang thangnai. Kaijakya hinwi saka bo bor thangnai tabo nokho di hinjak tong. Ma kaijak sini. Kaijakya khe bo thangdi po. Kaijaknai khe tongdi po. Kaina kaisidi. Ni ang khe kaptwi twi kheno. Ma kaijak kha. Ma kaijak kha. Omo hai. Bo bo ano hamjagwi namaya, ang bono hamjagwi namaya hai kheno. Ola hamjak lai kha. Iya, ola khai tong kha. Mane chakiri man kha. Ya chithi chi horo. Ani chithi, ano chithi chi horo. Gan chithi sinai bo, ayang Udaipur, ayang Udaipur Bilonia bwkhang si. Ani letter sinai rok, ani sisa rok ta. Hingke Sukurmoni Jumpui ni. Hingke yang boro soi kha aphuru? Hyderabad o. Hyderabad o posting soi kha, ani letter sinai rok. Ano swimano hin tong kha. Hingke ano. Sai si manlaiya khuna norok. Ano swimano hin porimaya hin siniya. Chakri se khai tongo. Chakri se khai tongo, tang hingke. Pokoto phaimani, chi Debbarma malaya. Chini RTO kwrwi Debbarma. Ga bo pokoto tonma tonma kisi thangbaio pora khani maya. Aswk khe dukhu ta phone bo kwrwi kho. Ga khe chithi sirok wngkha salsa khe tang kha ani Sukurmoni sirok kha. Base bo ba porni siring ya bla chini si pori rwo hwnwi sirok wngkha ani bwrwi jil ya kha ta. Bwkhani kokno tam thanani. Amo ta buisima pori rwo wngkha ba. Pori rwo hwnwi kha. Tam sinani hinwi sirok khe. Tini simi tei letter bo to siliya ni sisi bai. Tam sab siliya to re. Aro khe tower gwnang Samsung company mobile pai rwkha ta. Besno. Pai sasi de. Omo besno line phone kok simi sasi na. Bake sui mano ta, bono sui horo. Bo to madim phel, madim phel ke. Pokoto dai tin man tamang Debbarma malaya. Hingke o buinja teibo porimiya. Hingke amo haikhe dukhu nang. Hingke bo jol jakha ta buini pori rwo. Buini pori rwo hingke ba bwkhani kok tam sanani. Tamo tini se se liya hinwi haikhe omo haikhe hai wngkha. Hingke tabuk bo ano porimaya hinwi tongmani. Nogo phaising se porimaya hinwi bisas khaiya. Halo bui siti sirok phuru sirok phuru sai rijak kha hingke. O saya khe Sukurmoni saya khe sai mangla kamo. Chwng se pori rwo, chwng se pori khna rwo hinwi sakha. Tam tam sai khe sai khe. Omo hai khe ang tini bwkha dukhu nang thangkha. Tini mokol thang tong se mokol kwrwi khe o dunia tongwi tam lam. Hai phano English bai tam sa and past to past and don't repeat no turn back. Thangkha thangkha abono muitu ta khor di and I can try. Kani tam khainai na bo nini kaisa phano ani bwsarokno English sakhe, "Baba, nwng tamo phang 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 simi sao nini kaisa phano saoya," hinwi sana. "Hei, norok hai da," ang sere. Ang ni foreign English ya nima sa. Nini bwsa khe khorok bwswk kubui ni so swngjai. Bwsa khoroknwi. Chwla de bwrwi? Chwla mangsi. Tamo rok khaibai tong ta? Tamo Don Bosco masa. Kusu. Don Bosco. Abo tamo khai tong? Bwswk pori tong? Abo 11. Oh, tei khoroksa khe? Tei khoroksa no bo tamo porichoi sirina muchungya, hai phano ani bwsa mangnwi tong ta chwla. Katai masa khe MBBS, hai phano MBBS coaching. Bo khe tabuk bo jaga? Agartala, HMC o. Khali, khali painai. Khali paisinai na? Aboni bagwi ani bwsarokni bagwi ang tini kosto khaiwi haikhe tongjak jao ta tini ang. Belai kheno nwng struggle khaikha da. Omo hai ang khe tini haikhe ang torkha. Ani bwsa hai khai, hai khai hwnwi ang abo sana muchungya. Ang o media o sana muchungya. Hai phano bui swngkang ba ma sawi nwng tam, tam khlai. Dara nono nai kwbangma swrwngjaknai tongo borok rok. Tini kwbangma kahani tongo do. Abo sabaiya. Sasni saibo. Odek phun sogwi yako. Hai phano abo tei oino sana swkang, nini thani a mimicry khaimani kisa khwnanai, o gan kaisa Mai Teri Chunariya kaisa khwnawi thanai bai. Mai Teri Chunariya no nwng Kokborok bai je rwchapya da? Abono kisa no rwchapwi khwna di ang. Ma kheno. जब से मिला नहीं माँ, खुद को हारा हूँ माँ, माही रे, माही रे, तेरे बिना मैं तो अधूरा रहा। जिया, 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 माही तेरी सुंदरिया। Ma dasa gwnang yano khibiwi kwlakha yamano. O mama, tei bwswk dukhu mansinai ma, machaya manwngya wngwi tongjabo. Khairoknai khe masa kwrwi kha, dasa gwnang bera rutugwi mase malailiya ma. O mama, tei bwswk dukhu mansinai ma. Building gana gana tongnai rok it bai dului rang khiklai horo. Ani gana khana tak jai ta. Kaisa phan khe sa di ni. Ha? Bahai khe tangwi ma khani. Omo hai khe ang gan rwchapwi Nandanagar o tongnai rok. Aro bo Sidharmanpur, Rani Bazar, Madhobari sina rwya khe narwkjak liya interview. Aro sina se rwya khe to hwnkhe ang tabuk 60 bosor khai tongma hwno. 8 mas 15 din sima khasi. Aro nokhai ma phaiwa. Ar thangkha Sudhir Barman security tongwi kha. 9 mas 9 din. Joto jat thangma thangkha jumping khai. Sina se rwya je, khipung khipdi, nokhorok phari no phari ma tongjago, tamo hinai, pora kwrwi ba. Jodi ang pora gwnang khe ang tini aram khe chera achugwi chakri khai tongma hwnkha. Madhyamik pass, abo Nagaland government ni ko madhyamik pass khaima o. Omo hai, o hatai kotoro kap gala khamu. Ang sa na silima ko te gere ke bon se. Neng ase sapong bolok tang kha o lama kasu kha. Bukang kla kya. Chadi ni. Ta ko nang kha sa de o kha na. Chaya, chaya ni ka buja kha ta. Abu ka no camera phale ba dai. Viral kha ta. Tang ba se kai sem sem ka kawi ma. Oh, ni ani bongani tei jogo soro bo pora. Popong thang la kai ano. Haida popong thang la kai. Haida kwa kok phayo hai phayo kai jate jate phung thang ta. Gan sa thang kai. Obo ti khlai mai do. Jakai gan besa yang kai awas khai ma ta. Yang hai thang o jam thang ta. Totra ang kong ta. Jatra jatra ani roklai mano. Ani kumo hai. Iyo ma rok khlai. Kumo hai pora. Chen, amo hai khe seremang seremang khana somoi ma tong ta. Ang cherai phuru simi borok asugwi sibu yong rok tong khe na khabar jai mai tong. Pathor khita jago bokhor sa ma khamu. Tang se hima basa kha. Sibu yong rok tong khe. Jatra jatra phungwi abo khana chumui ma tongo, hakno phungkhe bate ha, bate chabwi phungkhe bate phungwi. Jatra jatra khayo ta, abo hai. Tei aro swijak bwsa kwbangma, tei swiya chuakni thai tongni swiya diba, swiya bwsa bate song. Wa chila thungsa jak ta. Bilen bilen sajak sajak khe ewo hai jatra jat ang haga acting khai hake sring jat jat. Ewo ase nung mai sikro. Hambai dara, onek kosto. Lok sukha. Hambai belai belai kheno. Iko than. Iko. Abo kwtal. Mary Kom wng sinai. Oro wngkor tam danai oro? Katgura dawi suk swnai ta. Khachio haino bui tongma kha ta. Katgura dao, katgura. Katgura da dao na? Katgura dao na. Tamo haini kaisa pairo de hino ang busi rwna muchungmani. Ai. Kubui no? Online tin han mana. Online tin mano do. Online tin sakha ki boxing basic kick bag. Hingke no mano na? Hand glove, glove rok rok bani no. Bumtui da sa. Bwswk rok naha abo? Cheng gana. Oh, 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 oh. 10,000 jat tongo, 10,000 tongo, 20,000 jat, jesik lasting khainai ko, abo no record ta kha ta. Abo katgura mano ta. Neba dajak ya kho da? Dajak ya dana ke tang sabo. Kat melo ma thnai, mo dana bagwi. Kat melo thangse. Tight khe dai tongnai tama. Abo hiligo, mahano. Ake nwng beleng bukhang khe. Yak se sai thangnai bo ragwi thango, rak se thang hasing hai thango. Yak sate sate. Ka chomwi thango ta nini yak hai ke chomwi chomwi ta nini. Rak sa swnai. Ni hatang thang ka nini jesabo budi. O nini ta bukung na de. Oyo. Thik hai ta bai thangka. Bai jak nini na ba? Bero kri ku kri da kri kri na la. Kri kri ya ba. Ya hai. Jesabo chok de tai thik hai ta. Thik tong, thik tong. Yes, malai belai tongthoka. Oh my God. Pura boxing rok surungkha. Hambai dara no onek. Abo bua, bua dalai nai thik tong. Oh, nukha mo. Bua, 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 bua kalai, bwswk tanjak thanai. Bua to kalainai, kalainai. Ta bwsai tamo khe kok sai manglak bla. Oboni bung khe gamsi. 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 Ebo kutung khai, twi kutungo khiklaiwi norom khai, bukugo buani mwtai khe chabwi hakhe, hakhe ma tongkha. Kalai se hwnkhe tai kok liya ta bujok phano, kok liya ta. Bas belai belai phan khe to kok thango, kalai thango, kok thango yo. Bo khe yago surjaknai bandage. Abo bulaini swkang, omo ma thubo khe do, omo thuya khe nini kalai bai khna. Bono ma thok, yago. Yago, ang thubo yago. Abo. Joto manwi tongbai. Abo, ito do. Ike thui mano kano. Yak pai yang no se. Ebo, nini. Ike thui na kha kosto wngya hai da. Wngnai, kugo, kumo to. Haiphano yasi rok baya ta, baya ni bagwi safety ma khai ta bo. Wow. Yang bai, yang bai de khai na? Iko kani de. Obo phalnani bo wngkha nango ta na? Style, style nangnai ta, ringya khe. Kaisa bini haini jete mata phan khe phano wngya ta. Abo thumna ta, kaisa. Kaisa nang hai ta, iko nang dak mana la. Nung rom nai thila. Kete, obo ragwi thangkha. Obo tabuk nadi. Mo khali do, nadi. Yang obo khali. Yang obo khali. Obo hai de. Khungsa bukhang kheno ses. Abo khai one, two. Bahai khai, abo no hakhe sida ma sa he. Hakhe bacha de. Omo swkang obo left. Obo kisa kalai, omo kisa kong na nangnai. Kaisa mokhor je bainai se. Kisa no. Kisa no kokoi khai ta. Ki ase kokoi ya sino. Abo bai omo nangkhe foul do. Omo se ma nangnai. Yang se. Yang bo hakhe, yang bo na. Obo thangkha da, omo bukhang khe, omo oro yang ga thanai. Omo phainai. Omo bukhang khe, ebo yang ga phainai. Ya, hwnna de, hwnna sidi. Hakhe bachai da. Hingkha hakhe na ta. He, hakhe soi, hakhe. Omo kani bisaro sodi o hakor ni. Iko suko. Suko. Omo o to bai. Auto mela na nango. Mili na nango, yasima yasima. Abo hai khe yang obo ukuluk ta twlang di do. Naising nai di. Ang ani ukuluk thangla. Nwng yang nang si tong de. Nang di. Thangya do. Ani ukuluk thangya. Hai khe thangya. O kong pho thang khe nwng bujaknai se. Ang hwnkhe abo ukulugo thangya tai. Oro ma tong, oro ma tongnai. Tu. Abo khe tu. Yak lokmani bo bini. Hai khe se. Hai khe. One. Two, one. Abo twlang di. Abo ang ukuluk ta twlang di. Two. Abo twlang thani phatsa aro. Ayang ni tukhai, ayang ni talangnai. One, two, three. Yang waisa, yang waisa. One, two. One. One, two. Abo hai ta khai di, hai ta, hai ta. Oro se, hai ta. Hinkhe swbai se rijaknai hinwi. Hai ta, hai ta, hai ta, hai ta. Hakhe se thangkhe se de, obo saruk de hakhe, body no saruk de, hakhe, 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 hakhe saruk. Josh aa gaya. Hakhe saruk de tai. Hakhe, obo ya, obo swkang, obo swkang. Oh, sorry, sorry, yang swkang. Obo left, obo right. Nwng la mwkhang rok. Oro tongdi ko. One, two. Ang tang khlai, ani oi dos wngnani bagwi kaisa khuluk di do. Mare yaki yang mosom jak. Oh. Pore do. O yang hai khe talang di, oro se tang di. Oh, yang khuluk bai do. Obo aswk ya khota. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Yang khulok tongdi, obo yang o kutung jani bagwi ta. Hwnkhe aboni pore khai obo hook. Yo, he, obo hai khe se omo suk, omo suk ma nangnai nai. Omo nangkhe foul ya si, bai ya si. Hai khe. Oh, oh, oh. Hai khe, yo, obo nangnai nai. Obo hook, obo hook. Obo uppercut. Uppercut, yo, obo. Obo hai khe. Dara, nung basa saka ya, khaimiya. Oh my God. Obo kisa misti twi khaima. Aya. Mushroom bahai mani. Mushroom hani bahai khe phaikha. Bahai mani. Thinking abono. Da kokroi, norok sarok di, jephuru ang o tangno, abo teisa video khailai na. Ang poster rok to thepanai bla. Chwngbo phai phungsa phungnwi wngkha boxing ring nai phainai hinda. Bayarok chwng kokrok akorok sawi phailaikha. Bo boxing rok swrwngwi phaikha. Tini horo khe nwng test khaijak sinai. Ayang swkang left side bai swkang rwo ang bono swkang test khainai. Nwng tini kati ma khe kati di, kati maya khe ses. Aswk no self defense swrwngwi phaikha tini ang. Hus khe tong di. Botak ano thor thor. Nogo thangwi test khai norok samano. Hwnkhe abono tei obo onek video lok kha, aboni bagwi video oro no mwthak nai siyano chwng tabuk dukano thangnai, hwnkhe sariko ang dukano thangwi chwng, ang ya chwng khoroknwi dukano thangwi dukan kisa rwlaiwi sariko hwnkhe nogo thangsinai, hwnkhe abono tei tamle dukano video khaisinai, tabuk aswk si vlog kolok mang thangkha bagwi hwnkhe teibo norokno ulo rogo dara bai malai rwano. Abono jotono no hambai puilani simi paithak jora nai tongma bagwi.